Haadhineentinni maata haadhinanni ena amme. Vai Maganu wolqa ikkoe kaa'lo. Sidaamiti faaya gordu gadi kula ballo machi. Salaaneta keere galitto. Salaamete. Keeru daggini. Salaamete. Gabare dagginoyi. Salaame daggini. Hiitto. Salaaneta. Ati niro ledo winxummona. Ati hiitto ikkite barra la'eetinso? Ninkera albaa wixxeetinso? Hiittootenni roortino mirte afi'ritto? Ani manna roorsite hiissite adhitto yoottoe gari baalemohu mikirenni loosunni lame saseegge shoole anga qole loose kaeentinni hakkichinni qole ogeessu kulloe ayinatinni masimaru wixe kaeenti masimarunni wixe kaeentinni qoleentinni masimaru wixoommoha ishinchosi daappino yuuriyano karse ishinchosi woktete agare kaeentinni giddo ha'ranni iso xinqeenna ishinchu ita hoogeennasi gidu hakkaanniiti latishsha abbinoe. Techo aneha maasa'ya wixaho dagginoonnie daafira baalemohuno daanno'ne daafira konne aneha techo winxe baalemohu ledo ki'neha gaangaambe mittu ontu waaxonni loosi'neemmo daafira ki'nehurano baalemohu dayenna gaangaambanni ko ayinati loonseemmo. Haydi. Keere. Kalaa Keere galtini. Daabushshu. Keere. Hiittooti? Gibrinnichi hige dayitto? Su'ma'ya Baasha Teessiiso yaamameemmo Sidaamu zoone Malga woradi Gugumu ollii gibirinnu latishshi borro mini sooreessaati. Xa hee'noommohu kalaa Yeneeti Abeejjehu gateeti. Yeneeti Abeejjehu gate xa angatenni masimara hiitto fushshine loonsayironna handunni hiitto assine loonse dancha guma afi'nanniro looso hananfammoraatina xa harunsitinanke. Lowo geeshsha danchaho xa niro wixoottota temokkiro dancha rosicho tamaarsiisate gaamokki qixxaabbe fuloottotera galaxxanni xa niro ati wixootto rosicho kayinni tini fultinoti gaamokki hatto ate gede dancha guma afirate baalunku hatto ate gede loossawo gede nirikki rosicho xa rosiissannanke la'neemmo kawiicho. Kalaa Yeneeta nirono xa wixootto dancha gede handuno wixootto angateno masimara fushshite wixoottona xa te gaamo giddo xa angateno wixxaarino handu noonsa ikkirina xa angate masimara fushshinayi gara fushshite leellishattonke xa. Ee leellisheemmo loosanni loosoommoha leellisheemmo. Lowo geeshsha danchaho wona wixe leellisheemmo yoottona xa tenne ullakkira wixate xa hasiisaari maa maati xa kiirte kula dandaattoe? Ee loosoommore leellisheemmo'ne uduunni'ya ledo noommona. Baasha kuni shoodiru masimarunniho gate loosanno mannira tazagaajja'ino hayixi'ya 100 kiilo 1 hektaareho daappi 100 kiilo 1 hektaareho yuuriyu sajjiina 9 hatte 1 hektaareho kuni demmo kutu qaqqansanniho masimaru so'ramannokki gede teni siwaago ka'a kuni demmo masimaru dawannoekki gede worranniho kuni lemoo saante meetireeti so'ramannokki gede. Baasha xa loosinke albaanni uulla shaqqinshoommona uulla shaqqinshoommota xa teho masimara fushshine winxeemmo daafira dayino mannino mittee la'anno daafira buupha massite ko'iicho sikaala qasi. Xa wona masimaranke harisi'noommona xa lemoo saante meetirenni likki'ne ka'neentinni haqqicho chikaala togo qasi'ne xa konne hatto xaaxi. Buupha hari alira. Konne looso loosi'neemmohu albaanni 10 saantimeetire kawichinni wona xasi waagonke woxxarroommona 10 saantimeetirenni togoo likki'nanni ha'neemmo daafira xa looso qaxxalleemmo. Xaano layinkiha togoo assi'ne fushshi'neemmohura konni 10 saantimeetirenni fushshi'neemmona xa layinkihano fushshi'nummo yaate. Tenne kaddo. Masmarinkera xa kuni masmara fushshi'noommo xa wixa jammarra hee'noommo maadaabara yuuriyaanna daappi karsinoonniha winxa hee'noonnina layidhinanni. Umi masmara guxxinoommona xa layinkiha jammarreemmo daafira layidhinanni heeshshitine. Xa yuuriya winxoommo yuuriyu gidu lamu gidunna maadaabaru mittee winxiro giiramanno daafira xa yuuriya tu'aa ha'reemmo. Konne winxe ka'ne dimboe hayixu giiramannokki gede xa hayixe wixi'neemmo. Ane budune la'ini buupha wixummo gede affinoonni hanni ani asse wixummo gede wixi. Kuni wona dibbinoonnikkiri bushsha dibbe iimi minni gooronniha haadhe. Galaxineemmo kalaa Yeneta. Xa ki'ne kayi xa koye wonanku loonsummo gara baatto qixxeessini gara hakkii sa'ne masimara fushshini gara maddaabara hiittoonni worrayiro hayixe hiittoonni winxanniro eino'ne coyi. Xa koye ka'ira qarrisaa'neri dino. Hayi galaxineemmo'ne lowontanni dancha. Kalaa Yeneta wona ati konne leellishitto wote angateeti leellishoottohuna xa togoonni angate loosse gudattoraatinso hiitto assiteeti loosattora hasirootto xa koye ka'ira? Gaamo'yara seekkiroommo ikkinnina anera handu tazagaajja'inohu nooe daafira handunniiti loosireemmo. Maaye kalaa Yeneta wona handu nooe yootto handunnino wixire leellisheemmo yoottona hanni xa leellishannanke la'neemmona amo leellishinke hanni. Eshi. Konne masmara fushsheemmoha ullaanniha konne biddi assinoommoha fushsheemmoha la'ate wo'munku shiqqitine la'inanni. Bebe! Hey! Kuni masimaru fushshiroommohu xa masimarunni mittu 9 waaxonni hee'noommo mannino ikko insano xe'inoe baro mini ayiddi'yano ledo ikko iso mitteenni xa ha'neemmo woyte ane ledo tugginanni konne masimara fushshi'noommohura mittu madabara tuganna mittu hayixe tuganna ku'u cufanni ha'ranno daafira xa konne ani handa ganeemmo daafira handa ganaa ha'reemmo ki'ne tugginaa dagginanni tenne dayeemmo woyte handunni shaffane cufeemmo. Hey! Dale! Eshi kalaa Yeneta lowontanni galaxineemmohe techo tenne masimaru hayyo hiittoonni winxanniro hiitto yuuriya worre hiitto daappi worre hiittoonni hayixe winxanniro lowo geeshsha gaamokkino fushshite ka'e waaxokki ledo dancha rosicho oottonke daafira Lowo geeshsha asse galaxxanni xa ga'a ayehaati xa teyo ateha wixxinaa hossinoonnina xa ga'a ayehaati wixxinara hasidhinoonni? Konne looso daggine kaa'lantinoonniehu galatira anehuno loosu goonfo daafira xa tenne konne aneha biddi assitine hadhinoonni tenne Tsaggayeha Tsaggayehaani Buuphiha Buuphihohaaninni Maatiyoosiha Maatiyoosihaani Eeyyamoha Eeyyamohaaninni ontonkehura ontu mittunni ontu waaxo geeshsha noohura mittu mittunni marranni wo'munkura loonse raayineemmo galaxxe. Lowo geeshsha galaxxeemmo'ne tini togo assitine loossine konni garinni baalunku gati'nera e'ine woleno tamaarsiissinanni hayyo kalaqqine ka'ineentinni baalunku qabalenke dancha wuxxeetaamma ikke dancha horo afidhanno gede loosse galaxxeemmo'ne lowo geeshsha keerunni afo. Eshi ninkeno galaxxineemmo. Hattono wona la'nummonta gede handunni boye fushshinanni garanna hattono angatenni hiitto assine fushshinanniro wona la'nummonta gedeeti. La'nummo garinni kayinni masimaru boye tenne angateno loonseemmo wote handuno loonseemmo wote masimaru fushshineemmo lamunku badooshshu dinosi. Lemoo saantimeetire woy qubbichinke togo assine lakka'ne qubbichinke mereero lamenka wido chikaala qanseemmo angate ikkiro chikaala qanse hattee boye fushshineemmo. Handu ikkiro kayinni digirenke lemoo saantimeetire lakka'ne ka'ne hatte digirenni masimara darreemmo seekkine darrummo gedensaanni giddo qolle 10 saantimeetireeti darreemmo. Darrummo gedensaanni umo ikkine hektaarenke mitte hektaare ikkituha ikkiro madaabara 100 kiilo giraame horonsi'neemmo. Zareno hatto 600 kiilo giraame geeshsha horonsi'neemmo. Hakkuyi gedensa qixxeessi'ne ka'neessineemmo masimara fushshinoommora umo ikkine madaabara hakkoye 100 kiilo giraamenkera sajjina 4 kiilo giraame mitteenni mittowa qolle raassine karsine ka'ne karsinummo gedensa masimaranke wona amande anga taashshine ka'ne worre hakkuyi gedensaanni mittu bushshaati qolaawu zarenke rakke rumushsho afire giirama ikki gede qaxxita ka'i geeshsha darroommohura balanxe madaabara winxe hakkuyira shiimunni bushsha batinsummo ikkinni qolle ka'ne hakkuyi aana hayixe winxeemmo. Hayixe winxoomma hakkonne batinsummo ikkinni suutunni shaffanne ka'neentinni hakkuyi gedensa agurreemmo. Tini hayyo kayinni umo horo uyitannonkehu yaw masimaru winxoommoti ma horo uyitannonkero afa noonke. Umihunni hattee winxeemmoha wixanke lowo ba'anke ikki gedeeti horo uyitankehu. Saenna angate bittanu winxoommohunni 15 lemu kuntaali geeshsha calla afi'neemmotaati. Masimarunni seekkine ximmirta agarre wona yineemmoha daappino yuuriyaan horonsi'ne masimaru tekinolooje sayinsete gari horonsi'nummoro 6-6.6 kuntaali geeshsha afi'neemmo. Hakkiino saenna mitte hakkiino sa'e horo maati? Hayixinke dancha rumushshosira dancha sagale afire mirte aannonke gedenna hattono qole shuqunneemmo wote woy mereeroho fultannota hayisso e'ne giddo shuqunneemmo wote toe diba'anke. Hakkuyino saenna duugicho lede kaentinni dancha horo aanno. Hakkuyino qole wole kaa'lo maati? Wolu xibbu amadannosi wote giddo e'ne ka'neentinni layi'nanni dancha horo afi'neemmo gede kaa'lannonketa anfe tenne sayinsete tekinolooje garinni baalanti arso addere masimaru horonsidhanno gede tenne hayyo kayinni horonsi'neemmota tenne qabalenkera horonsi'noommo hayyo kawiinnino sa'e ninke qabalenni sa'e woradinke geeshsha iillite hattono Sidaami zoone giddo afante loosidhe galtino arso adderenke hattono tenne hayyo horonsidhanno gede tenne woradinke su'minni tenne hayyo horonsidhe baalunku mirte afidhanno gede sokka'ya sayiseemmo galaxxeemmo. Gashonke bushu jali.